Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Сабшала». Ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, аинтерес зҵоу атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны амиграциатә маҵзура 14 шықәса ахыҵит. Гәдоуҭатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа. Аԥсны афырхаҵа Степан Занҭариа игәалашәара. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Жьҭаарамза 21, 2009 шықәсазы Аԥсны Ахада Сергеи Багаԥшь иусԥҟала еиҿкаан Аԥсны амиграциатә маҵзура. Уи раԥхьатәи напхгаҩыс дҟаҵан аинрал-леитенант Владимир Аршба. 14 шықәса раахыс амаҵзура амиграциатә закәан аилымгара ахылаԥшра анаҭоит. Амиграциатә маҵзура хықәкыс инанагӡоит Аԥсныҟа иаауа егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа ашәҟәы рҭагалара, иара убасгьы хылаԥшра арҭоит амиграциатә политиказы азакәан еиларымгаразы. Амаҵзура анапхгаҩы Рамин Габлаиа иколлегацәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Иара иазгәеиҭеит амиграциатә маҵзура атәыла абиуџьет иаланагало ашәахтәқәа рырбагақәа ишрыцлаз. Работа ведётся сотрудниками ГМС на профессиональном уровне. Повышаем свои знания и навыки, проводятся занятия. Так что, я думаю, и в дальнейшем ребята будут укреплять безопасность, миграционную безопасность нашей страны. Сотрудники ГМС участвуют во всех командно-штабных учениях, участвовали в парадных расчётах, посвящённым 30-летию Дня Победы народа Абхазии в Отечественной войне. У нас показатели с 2020 года. В бюджет от работы Государственной миграционной службы поступало около 28 миллионов. В 21-м году в бюджет уже поступило более 40 миллионов. В прошлом году мы в бюджет дали 64 миллиона рублей. В этом году за 9 месяцев нынешнего года мы уже дали 64 миллиона. И думаем, что перейдём планку в 75 миллионов. Аԥсны амиграциатә маҵзура 14 шықәса ахыҵра аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Аԥсны атәылахьчара аминистрра ахаҭарнакцәа. Аминистр Владимир Ануа иааицҳаз адныҳәалара шәҟәы даԥхьеит ихаҭыԥуаҩ Давид Бжьаниа. Сотрудники Государственной миграционной службы — люди особой закалки. Именно вы осуществляете функции по реализации государственной политики в сфере миграции. Проводите контроль за соблюдением миграционного законодательства Республики Абхазия. Вся ваша деятельность осуществляется на принципах законности, уважения и соблюдения прав и свобод человека и гражданина, взаимодействия государственных органов, обеспечения безопасности. В вашей профессии не бывает случайных людей. Каждый из вас обладает особыми профессиональными качествами. В этот торжественный день желаю всему личному составу Государственной миграционной службы крепкого здоровья, семейного благополучия и больших успехов в благородном деле на благо нашего Отечества. С уважением, министр обороны генерал-полковник Ануа. Амиграциатә маҵзура араионқәа зегьы рҟны иамоуп аҟәшақәа. Аколлектив дууп, аԥышәа ду змоу аиҳабацәа инарывагыланы аус руеит аҿарацәагьы. Зегьы рус ҭакԥхықәрала, ламысла иазнеиуеит. Сара хаҭала 11 шықәса аус зуеит ара. Ауадаҩрақәа ианакәзаалакгьы ыҟоуп, аха нас излаҳалшо ала, убарҭ нас иҳаӡбоит, иҟаҳҵоит. Еиҳарак, аиаша азыҳәан, нас сгәаанагарала сҳәоит, аҳәаа аҟны агәаҭарақәа ыҟазар, абри нас ҳазегьы ҳцахьеит, Урыстәыла ҳаниасуа, ҳаршаҳаҭга ангәарҭо ашәҟәы иҭариуеит, убри аҩыза ҳганахьалагьы иҟазҭгьы, аиаша азыҳәа ҳарманшәалан. Избанзар, уа иаразнак иубарҭоуп ауаҩԥсы данааз, ауаҩԥсы данцо, иахәҭамкәа џьара аамҭа ицәахыԥазар, иаразнак уа аҟаԥшь акуеит, ма акы акуеит, убри зегьы нас убри иднарбоит, убри аҩыза ҳарҭгьы иҳамазар, даара ҳарманшәалон. Аԥсны амиграциатә маҵзура 14 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы зхы бзианы иаазырԥшыз аусзуҩцәа иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи агәышԥтәы дыргақәеи, арратә хьыӡқәеи. Иара убас Аԥсны Аиааира Ахьыԥшымреи 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы атәылахьчара аминистрра амедалқәа ранашьан гәыԥҩык аусзуҩцәа. Алика Ҭаԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны афырхаҵа Степан Занҭариа иахьа ижәлар дрылагылазҭгьы 64 шықәса ихыҵуан. Иара Мрагыларатәи афронт аҟны гәымшәарыла деибашьуан. Аныуа аархәо аҭарцәраан Степан Занҭариа фырхаҵарала дҭахеит. Уи игәалашәара иазкуп Лаура Қаԥшьԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Иахьа иҳамоу аиааиреи ахақәиҭреи зыбзоуроу ҳҵеицәа гәымшәақәа роуп. Аха иҿаԥхьа рхы ладмырҟәит, аӡәк еиԥш еидгылан рыԥсадгьыл рыхьчеит. Ҳәарада, ахақәиҭра еснагь қәԥароуп. Уи иазыхиоу, изылшо роуп зыԥсҭазаареи зыдгьыли ирыԥшәыманы иҟало, амала, уи ақәԥара иреиӷьқәоу аламӡыр ауам. Убарҭ дыруаӡәкуп Аԥсны афырхаҵа Степан Занҭариа. Иара диит Очамчыра араион Тамшь ақыҭан, Самсон Занҭариеи Венера Лашәриаԥҳаи рҭаацәараҿы. Степан дхәыҷы аахыс иԥсадгьыл ахь агәыбылра иман, иара иқәлацәа рзы дҿырԥшыган. Далгеит Тамшьтәи абжьаратә школ, деилҟьан, аҵара бзианы иҵон, дҩыза бзиан. Ашколтә ԥсҭазаара анаҩс Степан қәҿиарала иҵара ахиркәшеит Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҟны. Ашкол аҿы аусура далагеит. Инга Қәпалԥҳаи иареи иаԥырҵеит аҭаацәара. Хҩык ахшара рхылҵеит, ҩыџьа аԥацәеи аԥҳаи. Аԥсуа ҭаацәарак ишраҭәаз еиԥш инхон, аха аибашьра хлымӡаах рхьымсыр амуит. Аибашьра аԥхьатәи амш инаркны Степани иашьеиҵбы Семиони аӷа инеиҿагылеит. Рыԥсадгьыл рыхьчон иара убасгьы иаб иашьа иԥацәа Аслан, Заза, Асҭамыр Занҭариа. Аԥхьатәи амшқәа рзы Очамчыреи Аҟәеи еимаздо Тамшь иагәылсуа амҩаду аҿы аӷа иҭархара, иаанкылара, ааха-иҭара уҳәа аибашьраан ажәыларақәа рҿы иҩызцәагьы иаргьы даара аџьабаа рбеит. Уи ашьҭахь аныуаа рхәы ахырӷәӷәарҭахь ииасит. Уи ахақәиҭтәразы декабр мза 3 рзы имҩаԥгаз ажәылараан фырхаҵарыла дҭахеит Степан. Аха аснаипер ихы иқәшәаанӡа илшеит ақырҭқәа реибашьыгатә кәылӡтәы техникақәа ҩба рыԥжәара. Мушьни Кварцхиа дсыԥхьеит рациала. Угруппа уманы аныуаа рхәы уцароуп, абааԥсы, аҭагылазаашьа шәарҭоуп, ақырҭцәа иаҳзыҟарҵоз акәын. БМП-қәа рыла аԥхьаҟа иҳажәларц ҟарҵон, аха арҭ ргәы иҭаз уи акәӡамызт, аԥхьаҟа Кындыӷ ақыҭала, ҳашьҭахьала иҳакәшеит. Убысҟан Стиопа абас ихы акоп аҟынтә ихы дахьыныҩахаз, ихы иқәшәеит, дагьагеит. Убысҟан дагьаҳзалымгаӡеит. Избанзар, арахь ҳашьҭахьҟа иҳакәшахьан. Абнаҿы аҷкәынцәа дырҵәахит. Нас аҵхыбжьон иааны дыргеит Тамшьаа рыҷкәынцәа аҭыԥаҿы издыруаз. Степан Занҭариа зыламыси зыуаҩреи цқьаз арԥысын, иара еснагь аиаша дашьҭан, ҟазшьалагьы дыџьбаран, дыԥхьагылан. Згәы казмыжьуаз, дунеихаан ак сыхьп ҳәа абас дшьаԥырҳаԥо иҟаз уаҩымызт. Ианакәызаалак аԥхьагылара ихахьы игон. Даара ҟазшьалагь, цәаҩалагь, уаҩышьалагь, уаҩы ԥшӡан, уаҩы ҳаракын. Знык-ҩынтә дыӡбахьаз дунеихаан игәы дҭынҵәомызт, абас иҟаз уаҩын. Уи хырцәажәара акәым, гәыла-ԥсыла. Иаартыз ауаҩы аҩызара ҳаракны изшьоз, чеиџьыка пату ақәызҵоз, иҩызцәа иара ирацәаны ҵара аниҵозгьы, уи ашьҭахьгьы акоммерциа инапы аналакызгьы, иара агвардиа аганахьалагьы аҩызцәа жәларык иман, жәларык. Ҳара ҳизгәадуан ҳашьцәа, избан акәзар, ауаҩы еснагь, нас, аҵара аганахьала дызмыԥхьац ашәҟәы ааӡамызт. Аибашьра анцозгьы, абра, абри, нас, апатронақәа амагазин ахьааз, абраагь шәҟәык изавҵазар ауан, ҭахума, уцлымҳәагьы иақәиршәар ауан, иухәҭазар. Егьи амилаҭ қәԥара аҟны иарбан компромиссыз? Степан Занҭариа дхәыҷы аахыс дыздыруаз Тамшь ақыҭа ииз иааӡаз Аԥсны афырхаҵа Владимир Ануа гәыблыла дигәалаиршәоит зыхьӡ-зыԥша Аԥсны аҭоурых аҿы наӡаӡа ааныжьра зылшаз афырхаҵа. Аҭаацәара рхатәы махәҿала инхоз уаан, рыфатәгьы аан, рыжәтәгьы аан, равторитетгьы аан, руаҩрагьы аан, рышьуа-ишьуа ҳәа зырҳәоз иҩнаҭан, ус иаанхоит наунагӡа. Аха рыцҳарас иаауаз уажәы Степангьы аԥсҭазаара Аԥсынра ихы ақәиҵеит, Семионгьы аибашьра ашьҭахь, ижәдыруеит, 2001 шықәсазын Гилаевский поход ҳәа ианашьҭаз уа ихы ақәиҵоит. Аибашьра ианалагаз ишынҭаацәаныз еиҿагылт. Ауаҩы, нас, амҩа иазааигәаны инхоит, иҩны дадгылан, аӷа дихсуеит, дара акрыҵаанӡа, нас, рыҩнқәа рбылуеит, егьиуеит. Ара анхара аӡә деигӡо, анҵыра аӡә деигӡо ҳәа акәӡамызт, иаазхкыз, ҳазхӡаӡаауаз ҳаԥсадгьыл. Убри азыҳәан убырҭ ииит, иршеит, рхы иақәырҵеит. Степан Занҭариа иашьеиҳаб Семион аԥсадгьыл ахьчаразы дҭахоит аибашьра ашьҭахь 2001 шықәса рзы Жьҭаа рамзазы Гәылрыԥшь араион аҟны. Степан иԥацәа ҩыџьагьы иара убас аибашьра ашьҭахь машәырла иҭахеит. Ну, аибашьраан, нас, аибашьраан ауаа ҭахон, зегьы-зегь уи ҳҽарышьцыланы ҳаан, иахьа уи иаҭахын, уаҵәы ҽаӡә дҭахын, аха ҳара иаҳзахымго иаҳа иҟоу аибашьра аниз ҩыџьа аҷкәынцәа иреицәақәа, Баграт иаан, Арсик, аҩыџьагь машәырла, ҩышықәса, хышықәсагьы рыбжьымсӡакәа аҩыџьагь машәырла иҭахеит, убриоуп иҳазхымго, Занҭариагьы лара анду рыцҳагьы данҵо амоҭацәа рыла сгәы абаауеит лҳәоит, аха егьа убыс иҟазаргьы, лара данцәажәо, хара игылан иԥшуа дамхымҵо руӡом, избанзар убриаҟара агәаҟра лхылгеит абри анду. Сыздырам иахьа уажәраанӡагьы лыԥсы злаҭо. Самсон Занҭариеи Венера Лашәриаԥҳаи ирааӡеит хҩык ахшара, ҩыџьа аԥацәеи аԥҳаи. Степани Семиони руалԥшьа нарыгӡеит. Сара сзы урҭ мԥсӡеит, сгәаҵаҿы еснагь рыԥсы ҭазаауеит, лҳәоит ан. Аиааира убысҟан аԥхьа ианыҟалазгьы, сыҷкәын далаӡамкәан аибашьра еилгеит ҳәа анырҳәагьы, сылаӷырӡқәагьы аауан, сыӡбахәгьы гәырӷьон, сыздырам, гәык сымоу. Аибашьра аиааира ахьыргаз, конечно, угәы иахәоит. Уԥсны ушьҭазаргьы угәы иахәоит. Усҟан аӡә дсыман еиҭа, аашықәса дҳаман. Уи сгәы сҟажон. Уигьы ус анысзиуа, даара исцәыуадаҩхеит, аха сыҟоуп, сымԥсит. Егьырҭ зегь сгәы аарҵоит, аиаша азыҳәан, напы сыгым, агьым, аха ицәгьоуп. Ухшара итәы уара иануҳәо, даара иус цәгьоуп. Венера Лашәриаԥҳа иахьа 84 шықәса лхыҵуеит. Ҳәарада, лара лхьаа ӷьашьа амам, аха уи хызҽуа ауп лхәыҷқәа рыхшара, урҭ рмаҭацәа. Хԥа рҿы дтәоуп имоҭа, иара имоҭа. Ихыскаауеит, иҟазшьақәагьы ихыскаауеит. Аӡӷаб уи ҷырҷыруа хазынак лоуп, уи сынтәа дҭалеит, деиҵбуп. Ҩыџьа аҷкәынцәеи ӡӷабки амоҭацәа имоуп. Иӡӷаб лҟынтәи лак рбоуп. Уи Краснодар аҵара дҭоуп. Амоҭацәа рзын сыбзиоуп. Сыҷкәын еиҵбы иҟынтәи амоҭацәа хәҩыуаак сымоуп. Дара рхәыҷы, схәыҷқәа рмоҭацәа ыҟоуп. Уахь хар сымам, аха сгәы ус ауам, нан. Угәы ус анамуа. Аԥсны афырхаҵа Степан Занҭариа иашьцәагьы иаргьы рыхьӡ ахуп Тамшь амҩадуқәа руак. Урҭ рфырхаҵареи ргәымшәареи еизҳауа абиԥарақәа рзы иҿырԥшыгоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Рамо Камкьа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны акультура ҭынха аобиектқәа ирхыԥхьаӡало Гәдоуҭатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҭагылазаашьа акыр шықәса иуадаҩын, ахыбра даара игәыгәҭажьны иҟан. Аха сынтәа атәыла аиҳабыреи араион анапхгареи рыцхыраарала иалыршахеит ашкол актәи аихагыла акапиталтә ремонт азура. Шәахәаԥш анаҩстәи ҳанҵамҭа. Дмитри Кобахьиа ихьӡ зху Гәдоуҭатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҭоурых ду амоуп. Аԥсны акультура ҭынха обиектқәа ирхыԥхьаӡалоуп. Ахыбра ргылан 1896 шықәсазы. Актәи аурыс револиуциа ахаан араҟа дынхон, аус иуан ареволиуционер, апедагог Дмитри Кобахьиа. Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь иара иҩны аҳәынҭқарра иаиҭоит аԥсуа школ аиҿкааразы. Иазгәаҭатәуп ари ашкол иналукааша аҵараиурҭақәа ишыруакыз араион аҟны. 1977 шықәсазы араҟа амедицинатә ҵараиурҭа аартын. Уи анаҩс раԥхьатәи Гәдоуҭатәи аԥсуа абжьаратә школ Нестор Лакоба ихьӡ зху. Ашьҭахь ауп ашкол ихьӡ анахырҵо ареволиуционер Дмитри Кобахьиа. Аиҳабацәа ишырҳәоз ала, ашәҟәқәа ишырну ала, иҟан классы двухгодичные. Нас пионер лагерь арахь иаауа иҟан. Ажәакала, аҭоурых дуӡӡа змоу, иблаанӡа абри ашкол ахыбра еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, Гәдоуҭа араион, иара Аԥсны ахы-аҵыхәа зегьы абри агәараҭаҿы, абри ашкол аҿы имҩаԥысуан. Нас 1996 шықәса азыҳәан, амашәыр иҟалаз иахҟьаны, ашкол аихагыла рызегьы, актәи аҩбатәи аихагыла, иблит. Иблит, иахьа уажәраанӡа абра иахьа иаҳбо агәахәара уи аҩыза ыҟаӡамызт. Ашкол ахыбра аныблы, ашҭаҿы игылаз егьырҭ ажәытә хыбрақәа рахь ахәыҷқәа ииаргеит, иара убасгьы ашкол ашьҭахь даҽа хыбра маҷк адҟарҵалеит. 27 шықәса абас ахәыҷқәа аҵара ддырҵон. Ашкол анапхгареи аҭаацәеи рымчала иахьынӡарылшоз ауадақәа ремонт маҷ азыруан, аха ашкол ахыбра хада игәыгәҭажьны иҟан. Аҭаацәа изныкымкәа арзаҳалқәа рыҩхьан араиони атәыла аиҳабыреи рышҟа. Убас ҳазҭоу ашықәсазы ажьырныҳәатәи аԥсшьара мшқәа раан аԥыза-министр ихаҵгыларала акласс уадак аремонт азун. Класск иҳамгарада ԥсыхәа ҳамаӡамызт, ажәытә хыбраҿы акәын иахьыҟаз, уи усҟан ушьҭа ажәбатәи акласс аҿы итәаз ахәыҷқәа ракәын. Аҭаацәа агәаҳәара убас иҟарҵеит, аԥыза-министр иҟынӡа инаганы ҳазҵаара ықәҳаргылап ҳәа, дара саргьы исамҳәаӡакәан, ҩыџьа-хҩы рҽааидкылан иахьнеиз, ишԥаҟаҳамҵо, ҳара усгьы ҳгәы иҭан, ҳхы иҭан ҳәа, агәыӷра рыҭан аҩныҟа иауишьҭит. Иара убри хара имгаӡакәа аԥсшьара мшқәа ҳанца, иаразнак аиҭашьақәыргыларақәа ирылагеит. Аӡынтәи аԥсшьарақәа ирылагӡаны, хыбрак, уадак, ишахәҭаз еиԥш иҟаҵан, ахәыҷқәа уахь ииаганы иаҳартәеит иахьа. Анаҩс Гәдоуҭа араион анапхгара ацхыраарала аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа ирылагӡаны ашкол актәи аихагыла ауадақәа зегьы акапиталтә ремонт рызун. Ирыԥсахит аԥенџьырқәа, ашәқәа, иқәырҵеит адашьма. Ҳаамҭа иақәшәо абылра аҽацәыхьчаратә система акласс уадақәа зегьы рҟны иқәдыргылеит. Апартақәа, аӷәқәа уҳәа аҵара апроцесс аиҿкааразы иахәҭоу амаҭәахәқәа аахәаны иҩнадыргылеит. Гәдоуҭа аҵара аҟәша аиҳабыра ҳадгылеит, иара убас ацхыраара дуӡӡа ҳарҭеит, хымԥада, зхатә ҳарџьала иҟоу Гәдоуҭа араион ахадара Баграт Фазлыб-иԥа Боџьба, уи иара нас иазоуижьит Гәдоуҭатәи адепутатцәа рақәшаҳаҭрала 7 миллионк аԥара ианазынаԥшуа. Актәи аихагыла зегьы аиҭашьақәыргыларақәа мҩаԥган. Хымԥада, ари азҵаара иҵегь иацҳҵалоит, иахьынӡазалшо ари ашкол ахаҭабзиара аиӷьтәра ашҟа ҳазынаԥшуеит. Уи уажәы аҩбатәи аихагылақәа рышҟа ҳаисыр ҳҭахуп, нас уи ашықәс ҿыц ҳанҭалалак ашьҭахь, уаагьы нас ҳҭагылазаашьа азгәаҳҭоит, аха игәыгәҭажьны ишанҳмыжьуа, уи нас агәра шәсыргаратәы сыҟоуп. Ашкол аҩбатәи аихагыла уажәазы иаркуп, уаҟагьы иҟоуп акласс уадақәа, актәи зал, арҵаҩцәа руада уҳәа. Аха урҭ зегьы акапиталтә ремонт рҭахуп. Аиҭашьақәыргыларақәа анымҩаԥысуаз, абри ахыбрагьы аныҟаҵаз, 2011-тәи, 2012-тәи ашықәсқәа рзыҳәан акәын. Александр Золотински-иԥа Анқәаб усҟан Аԥсны ахадараҿы даныҟаз, убасҟан излагақәаз роуп аусурақәа рызегьы, абра актовый залгьы ргәы иҭаны ишахәҭоу еиԥш еиҿкааны, иара адашьмагьы ықәырҵахьан, егьыхьан, аха нас аусурақәа аанкылахеит. Иахьа уажәраанӡа макьана ашкол аҿы иҳамаӡам актовый зал. Усмҩаԥгатәқәа ашкол хәыҷқәа рзыҳәан ианымҩаԥаҳго, аклассқәа рҿы еихша-еихшаны, значит, аиҵбыратәи акласси аиҳабыратәи аклассқәеи ҳәа, аклассқәа рҿы имҩаԥаҳгоит. Избанзар, уи аҩыза макьана аҭагылазаашьа ҳамаӡам, аха агәыӷра ҳаԥхьаҟа иҳарҭоит, ара актовый зал мацара акәымкәа, значит, иара убасгьы абаҩрҵәыра мҩаԥыргаларатә еиԥш аҭагылазаашьа ҟарҵар. Гәдоуҭатәи ахәбатәи абжьаратә школ аҟны аибашьра ҟалаанӡа аҵара рҵон 300-ҩык инарзынаԥшуа. Уажәазы араҟа аҵара рҵоит 118-ҩык аҵаҩцәа, актәи инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа. Актәи акласс ахь сынтәа иаҳзааиз 17-ҩык ҳамоуп. Урҭ рхыԥхьаӡара есышықәса иаҳзацлоит ҳәа агәаанагара ҳамоуп, избанзар аҭаацәагьы ирбоит имҩаԥго аусқәа, ашкол аиҭашьақәыргылара ахьынӡамҩаԥго. Аха егьыс иаҳҳәозар, ҳҭагылазаашьа иныцәгьазгьы ара ахәыҷқәа иҳаман, иааҳмыртуаз аклассқәа ҳәа акгьы ыҟаӡамызт. Иахьазыҳәан 11 класс артны иҳамоуп. Классцыԥхьаӡа, иаҳа идуу ҳәа иаҳҳәозар, уи ажәбатәи акласс ауп. Уажәы А, Б, В ҳәа ус иҳамаӡам. Класск-класск ауп иҳамоу. Уи изы аҭагылазаашьагьы ҳамаӡам уажәы, уи инаваргыланы даҽа класск аҳартәратә еиԥш. Избанзар, ус ахыбрақәа, ауадақәа ҳазхаӡом. Егьыс ҳаклассқәа рҿы рхыԥхьаӡара ацҳҵаратә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Арҵаҩцәа ртәы уҳәозар, урҭ рзымхара азҵаара ыҟаӡам араҟа. Акыр шықәса аҵара-ааӡара апроцесс знапы алаку, аԥышәа ду змоу арҵаҩцәа рнаҩсгьы аус руеит аҿарацәагьы. Аколлектив еицҿакны иазгәарҭоит аусуразы аҭагылазаашьа бзиа анузаԥырҵо уи шгәахәароу. 27 шықәса инарзынаԥшуа ҳашкол аҭагылазаашьа даара иуадаҩын, избанзар ибылны иҟан, аха уигьы ҳахәамԥшӡакәа ҳара аус шаҳуц иаҳуан, ахәыҷқәа шаҳзаац иаҳзаауан, аха абри сынтәатәи аҵара шықәс ҿыц аҭалара ҳара ҳзыҳәан даара акраҵанакит, избанзар абри ҿыц иргыланы иҳарҭазшәа абри азы агәаҳәара ҳаман ҳаауан, уахьыныҩналак шәара шәыла ижәбеит, зегьы ԥшӡаӡа, ицқьаӡа, ирҿыцын, еиҭашьақәыргылан. Ахәыҷқәагьы, ҳаргьы, ҳара ҳколлектив зегьы ахьӡала даара иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп, иазааԥсаз, иахаҵгылаз, аџьабаа адызбалаз. Ари ашкол ахәыҷқәагьы ҳарҵаҩцәа ҳзыҳәангьы аҩбатәи ҳаҩноуп. Абри аҩыза абас илахҿыхӡа, ицқьаӡа, иԥшӡаӡа ҳанааиуа ҳара ҳзыҳәан даара инасыԥ дууп. Ажәакала, аҭоурых ду змоу Гәдоуҭатәи ахәбатәи абжьаратә школ маҷ-маҷ аиҭашьақәыргылара амҩа иануп. Иумҳәар залшом ари аус аҟны ацхыраара маҷымкәа ишазыҟарҵо ашкол аушьҭымҭацәа, аусҭкылаҩцәа, иара убас згәы былуа араион ауааԥсыра. Ашкол анапхгара ражәақәа рыла, имҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рнаҩс сынтәа аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара еиҳа иацлеит. Гәдоуҭатәи раԥхьаӡатәи аԥсуа школ иамаз ахыԥша азыхынҳәразы иахьагьы уи аколлектив аусура иаҿуп, атрадициақәа ирыцҵо аҿар еиҵарааӡоит. Алика Цаԥшьԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аоператә шәаҳәаҩы, Аԥсны жәлар рартист, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Алиса Гыцба иаԥшьылгаз аҩбатәи жәларбжьаратәи ашәаҳәаратә еицлабра хацыркуп. Иара мҩаԥгахоит Москвеи Аҟәеи жьҭаара 15 инаркны 26 рҟынӡа. Аицлабра аҳәаақәа аҽарҭбааит. Уи иалахәуп Урыстәыла арегионқәа, Аԥсны, Асовет Еидгыла иалаз ареспубликақәа рхаҭарнакцәа зегьы. Жьҭаара 16-18 рзы аицлабра актәи атур Москва имҩаԥган. Анаҩстәи атур мҩаԥысран иҟоуп Аҟәа аҳәынҭқарратә филармониаҿы, жьҭаара 23 рзы. Уаҟа иалкаахаз иранашьахоит аҳаҭыртә шәҟәқәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. 26 октября завершается наш конкурс торжественной церемонией вручения премии лауреатам и гала-концертом с закрытием с участием лауреатов и членов жюри. В этом концерте примет участие симфонический оркестр Владикавказского филиала Мариинского театра, художественным руководителем которого является Валерий Абисалович Гергиев. Продирижирует этим оркестром Заурбек Гуккаев, это народный артист Осетии. Наш камерный оркестр примет участие, это будет сводный состав оркестра, дирижировать будет народный артист Абхазии Давид Терзян. Начало церемонии и концерта в 19:00 вот здесь у нас в филармонии. Билеты будут продаваться в кассе. Приходите послушать нашу девочку и всех остальных. Поддержите. Мы будем очень рады вас видеть. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Иааиуа амчыбжь азы аус руеит сколлегацәа. Сара, Алика Ҭраԥшьԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит.